Mise à mort du grand cerf sacré. Encore dans les brumes de l'éveil, sur la terre égarée dans sa folie, bien avant que le soleil reste parmi les herbes qui puent. Incroyablement misérable face au casque colonial, je peux voir la chair écarlate, la graisse et le blanc de l'os. Malheureux hommes, les anges du ventre plein, sous le couvert moite des fourrés, le hurlement des chiens dans l'air clairsemé de novembre. Les vieux torsionnaires, de leur braguette nationale jaillit un jet d'urine sur la peau du cerf souillé. Dans la lumière crépusculaire, il est le fleuve illimité. Il est sang, il est vie. Viens vite, mort, sœur du sommeil, viens vite. Il erre en liberté dans les champs de ma mémoire. Il entre dans la fournaise, il rayonne. Je voudrais effleurer la courbe roque de son souffle et sa traverse d'os. Cette colonne de feu, déjà, il saigne à la jointure de ses bois. Il traverse l'eau vibrant, il nage jusqu'au fond d'une eau qui aveugle, il saute par-dessus nos yeux émus sous nos chevelures froides, jusqu'à nos orifices cardiaques et vides. Le sel du mépris confirme son exil. Contre la face du vent, les arcs de sa respiration souillés de sang, et puis à nos pieds, il fabrique un secret chargé de silence. Quand nous étions seules et parfaites créatures, sans extrémité où accrocher le couteau. Seul le souvenir de la lumière retient la plaie.